sto mangiando allora siamo sul super mario run è una nuovissima serie che stanno portando pochissimo sul canale promesse come ho giocato tutti super mario ci giochiamo perché a me mi piace è andato un po avanti perché vuole vedere se com'era vabbè iniziamo ho capito no ti cazzi don dobbiamo sfidare quello va bene bella roba caricamento quando qua non pia niente oh la videocamera stava casca porca cazzo ecco e dai sti cazzi ma che cazzo fa abbiamo perso vabbè regà regà c'ho una pippa e e Vabbè raga Vabbè raga c'è una pippa Allora scusate un attimo Perché la videocamera Non prende bene Ok Bella roba Bella roba Bella roba Non piglia un cazzo Ah si Come ottimo lavoro Che so Arrivato perso Ragazzi Big money di questo Oh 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 Ma che ho vinto Come lui Ma che culo Allora Facciamo solo cazzeggio Allora Torniamo al regno Se torniamo Inchia Tocchiamo questo Come da un altro livello Che cazzeggio Allora Mondi Che balle Nooo Che figo Bisogna pure Ricostruire Roba Ma che figo Ego Ma che figo Ma che figo Qua Che balle Che balle Che balle Che balle Ve lo fa Questo Avventura Sotterranea Sono a merda Ve lo dico Subito Allora Vento la volta Non vinceremo mai più Già ve lo dico 6 minuti Se non si carica Scusate se parlo poco E mandate via un po' La voce Capito So che è brutto Ma questo Se infila i tubi Come In un topo Come un topo Allora Do cazzo Va Forse ho sbagliato Boh Non lo so Non lo scopriremo mai Come do prende Tutte le monete Ma vaffanculo Va Ok Ma vaffanculo Ma vaffanculo Che rumore di merda Ma devo faccio Così Con tre dita No ma che Lagga la videocamera Bello Ah ok Quanto siamo Facciamoci L'ultima gara Poi faccio Clash Faccio Un po' Di video Oggi In caso Non me la sento Proprio In vena Perché mi è successo Una brutta cosa Ho preso La geometria Sono un mostro Che bello schermo Che bello schermo Regà Un like solo Che bello schermo Che bello schermo Che bello schermo Mario time Mario time L'abbiamo presa Gesù Gesù Sei te Oh che Oh che palle Ma vaffanculo Va Ti si morite Guarda Già sono nove minuti Che bello schermo Regà Metto in pausa Perché se no Qua si è caricato Domani in mattina Ho messo in pausa E partì A tua madre Sono forte Le monete Le monete che cascano Così proprio No È sorinato Ma sono stata moneta Eh Che è Allora raga Mi sono ricordato Che è un impegno Della madonna E ci vediamo Un altro giorno Ciao Porca troia Iscrivetevi